U hehliwa hi ku dlaya nsati wa yena Tebogo. Emasungulweni Mugiyo Mabunda a nga tivonangi nandzu wo dlaya, kambe exikarhi ka ku tengiwa ka nandzu a cinca miehleketo no tivona nandzu. I xiboho lexi mfumo wu nga xi amukelangiki. Hi nkarhi wa ku tengiwa ka nandzu, khoto yi twe leswaku Tebogo a ri ku hambane na nuna naswona a ri ka riqingho na magqwetha ya yena loko a ta baleseriwa. Hi Musumbunuko khoto a yi langutele ku twa vumbhoni bya Mabunda kambe a nga ha byi nyikanga. Accused pleaded guilty earlier a few months ago, but the state rejected some parts of his plea because it would have led to a lesser sentence. And we are happy with the manner in which the matter is being handled. We did let evidence of various witnesses, and we are confident that the accused will be convicted of this offense. Va ndyangu wa Tebogo va lava leswaku mhaka leyi fika emakumu. Va lava ni leswaku Mabunda a nyikiwa xigwevo lexi nga n'wi fanela. Voko ra nawu ri famba katsongo, mara ekugcineni ntiyiso yi humelerile leswaku hi yena loyi a nga yi twisa ku vava ku yi tekela n'wana yena. Ene namuntlha wa ala ku nyika vumbhoni. Swi komba ku leswaku na yena se swa mudya. Ntiyiso ya humelela leswaku wa famba. Ene yena yi navela leswaku loko a ngo a nga famba malembe ya ku tala a nga ha wila tikweni. Ku tengiwa ka nandzu ku hundziseriwa ka vhiki leri taka hi Wavumbirhi.